Di sebuah rumah kecil, seekor kucing bernama Putih duduk diam menanti kabar dari pemilik yang dicintainya. Sudah berhari-hari ponselnya tidak bergetar. Putih tidak tahu bahwa pemiliknya sudah pergi untuk selamanya. Di hatinya dia yakin bahwa pemiliknya akan muncul dan memanggil namanya. Betapa sedihnya Putih saat ingat mereka selalu bermain bersama, selalu dielus-elus dengan manja, namun kini hanya sepi yang dia rasakan. Putih tetap setia menanti dan terus melihat layar ponselnya. Tanpa disadarinya badan Putih semakin lusuh, kurus dan semakin tua, dia menunggu sang pemiliknya dalam kesepian sampai dia mati.